Échoué dans une région de sable épais, j'attendais l'aube. Et je méditais sur ma condition, perdue dans le désert et menacée, comme nue entre le sable et les étoiles, éloignée des pôles de ma vie par trop de silence. Et cependant, je me découvris plein de songes. Ils me vinrent sans bruit, comme des eaux de source, et je ne compris pas tout d'abord la douceur qui m'envahissait. Il n'y eut point de voix, ni d'image, mais le sentiment d'une présence, d'une amitié très proche et déjà à demi devinée. Puis, je compris et m'abandonnai, les yeux fermés, aux enchantements de ma mémoire. Il était quelque part un parc chargé de sapins noirs et de tilleuls, et une vieille maison que j'aimais. Peu importait qu'elle fût éloignée ou proche, qu'elle ne pût ni me réchauffer dans ma chair ni m'abriter, réduite ici au rôle de songe, il suffisait qu'elle existât pour remplir ma nuit de sa présence. Je n'étais plus ce corps échoué sur une grève, je m'orientais. J'étais l'enfant de cette maison, plein du souvenir de ses odeurs, plein de la fraîcheur de ses vestibules, plein des voix qui l'avaient animé. Et jusqu'au chant des grenouilles dans les mares qui venaient ici me rejoindre. Non, je ne logeais plus entre le sable et les étoiles. Je revoyais les grandes armoires solennelles de la maison. Elles s'entr'ouvraient sur des piles de draps blancs comme neige. Elles s'entr'ouvraient sur des provisions glacées de neige. La vieille gouvernante trottait comme un rat de l'une à l'autre, toujours vérifiant, dépliant, repliant, recomptant le linge blanchi, s'écriant « Oh mon Dieu, quel malheur !» à chaque signe d'une usure qui menaçait l'éternité de la maison. Aussitôt courant se brûler les yeux sous quelques lampes, à réparer la trame de ses nappes d'autel, à ravauder ses voiles de 3 mâts, à servir je ne sais quoi de plus grand qu'elle, un dieu ou un navire. Ah, je te dois bien une page. Quand je rentrais de mes premiers voyages, mademoiselle, je te retrouvais l'aiguille à la main, noyée jusqu'aux genoux dans tes surplis blancs, et chaque année un peu plus ridée, un peu plus blanchie, préparant toujours de tes mains ces draps sans plis pour nos sommeils, ces nappes sans couture pour nos dîners, ces fêtes de cristaux et de lumière. Je te visitais dans ta lingerie, je m'asseyais en face de toi, je te racontais mes périls de mort pour t'émouvoir, pour t'ouvrir les yeux sur le monde, pour te corrompre. Je n'avais guère changé, disais-tu. Enfant, je trouais déjà mes chemises. Ah, quel malheur! Et je m'écorchais aux genoux, puis je revenais à la maison pour me faire panser, comme ce soir. Mais non, mademoiselle, ce n'était plus du fond du parc que je rentrais, mais du bout du monde, et je ramenais avec moi l'odeur âcre des solitudes, le tourbillon des vents de sable, les lunes éclatantes des tropiques. Bien sûr, me disais-tu, les garçons courts seront les os et se croient très forts. Mais non, mademoiselle, j'ai vu plus loin que ce parc. Si tu savais comme ces ombrages sont peu de choses, qu'ils semblent bien perdus parmi les sables, les granites, les forêts vierges, les marais de la terre. Sais-tu seulement qu'il est des territoires où les hommes, s'ils vous rencontrent, épaulent aussitôt leurs carabines? Sais-tu même qu'il est des déserts où l'on dort dans la nuit glacée, sans toit, mademoiselle, sans lit, sans drap? Ah! Barbare, disais-tu. Je n'entamais pas mieux sa foi que je n'eusse entamé la foi d'une servante d'église. Et je plaignais son humble destinée qui la faisait aveugle et sourde. Mais cette nuit, dans le Sahara, nue entre le sable et les étoiles, je lui rendis justice. Je ne sais pas ce qui se passe en moi. Je sens mon poids qui me tire vers tant de choses. Mes songes sont plus réels que ces dunes, que cette lune, que ces présences. Ah. Le merveilleux d'une maison n'est point qu'elle vous abrite ou vous réchauffe, ni qu'on en possède les murs, mais bien qu'elle ait lentement déposé en nous ses provisions de douceur, qu'elle forme dans le fond du cœur ce massif obscur dont naissent, comme des eaux de source, les songes. Mon Sahara, te voilà tout entier enchanté,
par une fileuse de laine.